الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على هذه النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس. صدق الله العظيم. Yang samo-samo kito hormati, Bapak Wali Nagari Pasilihan, Kecamatan Sapuluah Koto di Ateh. Kemudian yang terhormat Bapak Ketua BPN, Badan Permusyawaratan Nagari, kemudian Bapak Ketua KAN, kemudian seluruh perangkat pemerintahan Nagari Pasilihan yang hadir pada malam ini, kemudian yang terhormat angku-angku, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, ibu-ibu, bundo kanduang, umumnyo kaum muslimin, kaum muslimat, sidang jamaah rahimakumullah. Sesuai dengan hadis Rasulullah, "من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع." Siapo yang kalua dari rumahnyo surang-surang dengan niat untuk menghadiri majelis ilmu, mako langkah kito datang ka musola iko malam kini samo nilainyo seperti orang yang berjuang di jalan Allah sampai awak baliak ka rumah masiang-masiang. Mudah-mudahan kedatangan kito malam kini menjadi amal ibadah hendaknya di sisi Allah. Amin ya rabbal alamin. Pertamo sekali, kito bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano dengan rahmat dan nikmat Allah, pada malam kini kito lah hadir di musola, musola namo? Al-Mujahidin. Di mano Bapak dan Ibu, seperti yang disampaikan oleh Bapak Ketua BPN tadi, lah lamo kegiatan kito ndak berjalan dikarenokan ado wabah COVID. Dan alhamdulillah, malam kini kito kembali melaksanakan kegiatan BKMT Nagari Pasilihan. Dan kito tetap menjalankan protokol kesehatan, wajib mamakai masker. Ambo pun tadi sabananyo bawa masker tu, Pak. Bawa masker ambo tu. Malahan tadi ambo barangkek dari Batusangka, sabalum ka pai ambo tagak di muko camin. Caliak warna baju, caliak warna masker, ma nan saimbang. Tapi karano disampaikan dek Ustaz Riyad tadi, Ustaz dek ka caramah, ndak usah pakai masker. Ambo lah pernah pakai masker, Bu, khutbah Jumat, Pak. Pakai masker khutbah Jumat, baru 10 minik awak khutbah, masker ko lah basah, kan. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Kemudian salawat dan salam kita sampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baik, Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Kini ko sadang angek-angek pulo di negara awak ko, itu ustad-ustad, buya-buya, kalau bacaramah kini dikawal dengan adonyo kisah atau kejadian yang dialami oleh Syekh Ali Jabir. Jadi Bapak dan Ibu, kebetulan malam kini ambo batigo kamari, bukan pengawal ko, Pak. Jadi sangkolah Buya ko takuik lo ko, Mak. Dak ado urang pasilian ko jaek-jaek elok-elok sadonyo ka. Ambo dah datang kamari batigo bukan pengawal ko. Iko urang-urang gadang sajo ambo baok disangka. Nan partamo, baliau ko yang baju ijau ko, niniak mamak di Nagari Cubadak Limo Kaum. Baliau ko anggota BPRN atau BPN di boskonyo, Pak. Iya. Nah, baliau ko anggota BPRN Nagari Cubadak. Kemudian Ustadz Yasir nan dak asing di awak lai kan. Baliau ko lah idola pulo di Nagari Pasilihan kabanyo, Pak. Yang mangaji tadi, qori iyo pulo, baliau ko bukanlah pengawal, baliau ko ustadz kondang tu disangka, yo. Jadi, baliau datang kamari, pi mancaliak ambo bacaramah, kok ado nan salah, beko ditekek ko ni ambo. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, jadi, malam kini istimewa mungkin ambo rasonyo datang kamari batigo, anggota BPN, kemudian ustadz dari Batusangka ko. Biasonyo ambo pai ceramah ko, Bapak dan Ibu, tetap biasonyo bakawan ko, Pak. Bakawan. Walaupun nan ceramah sorang, Pak. Tapi kama-kama biaso ambo diundang urang ka Talawi, Solonto, Solok, dan tampek lain, Bapak dan Ibu, biasonyo memang ceramah sorang, cuma aia minum kami samo biasonyo. Asa ustadz dapek teh tolua, kawan dapek teh tolua biasonyo, Pak. Tu tampek lain lah, Pak. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Jadi, sabalum mak mulai, ambo baru sakali kamari, Bapak dan Ibu, ambo perkenalan dahulu. Namo ambo Febri Hendra. Tapi ambo dipanggia Hendra. Sia panggilan ambo, Bo? Hendra. Nah, kalau ndak apa kaji malam, kaji Buya ro, ndak obe lah, namo apa di awak Hendra lah jadi mah. Jadi namo lengkap ambo Febri Hendra, S.Pd.I. Gelar ambo sabananyo ado ciek lai ko, Pak, cuma protokol tadi lupo bacoan. Gelar ambo S.Pd.I. tambah balakangnyo MPA ko. MPA ko kepanjangannyo Malin Parmato Alam. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, itu perkenalan. Kemudian ambo asli kampuang ambo di Nagari Simawang, Kecamatan Rambatan. Nah, itu kampuang ambo, Pak. Cuma urang rumah ambo di Nagari Cubadak, Kecamatan Lima Kaum. Karajo ambo sehari-hari, ambo dosen, Pak. Ambo dosen maaja di duo buah kampus, Pak. Partamo, ambo maaja di SD Simawang, yang kaduo maaja di SD Rambatan, Pak. Ambo dosen agamo, dari kelas 1 sampai kelas 6. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, nah, itu perkenalan. Kalau umua ambo, Bapak dan Ibu, sampai kini 32 tahun kurang 2 bulan, Pak. Jadi, umua ambo 32 tahun kurang 2 bulan. Nah, itu perkenalan Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Malam kini langsuang sajo awak mangaji, Bapak dan Ibu, sebab lampu mati. Tadi tadanga dek ambo lah babunyi-bunyi piriang di balakang. Nah, alhamdulillah, Bapak dan Ibu, kalau ado piriang nan ka diangkek, ambo sarankan rancak beko, Pak. Baa kok beko, Bapak dan Ibu? Sebab kalau piriang ka tangah, biasonyo ustad ndak nampak lai, Pak. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, malam kini kaji awak, Bapak dan Ibu, ndak panjang-panjang. Judulnyo adolah Dua Hal yang Harus Dicari Dalam Hidup. Ah, judulnyo apo? Dua Hal yang Harus Dicari Dalam Hidup Ini. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Di dalam Al-Quran surah Ali Imran ayat 112 Allah sampaikan, Bismillahirrahmanirrahim. Duribat alaihimudz dzillatu ainama suqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Apo artinyo, Bapak dan Ibu? Allah akan menimpakan kehinaan di mana saja kamu berada, di ma sajo awak tingga, awak kan hino dalam pandangan Allah. Tingga di Batusangka, tingga di Pasilihan, tingga di Simawang, tingga di Tanjuang Boli, tingga di Sulik Aia, di Padang Gontiang, di Talawi, di ma sajo awak tingga, Allah akan memandang, menghinakan diri kita. Sia yang dak hino kecek Allah, Bapak dan Ibu, illa bihablim minallah wa hablim minan nas, kecuali orang-orang yang berpegang teguh kepada agama Allah dan berpegang teguh kepada sesama manusia. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Ikolah yang harus dicari dalam hidup Bapak dan Ibu. Ado di dalam Al-Quran ko, Bapak dan Ibu, itu surek ka-31. Sia yang lai apa, Bapak dan Ibu, surek ko kan jumlahnyo sadonyo 114 surek. Bara juz sadonyo, Pak? 30 juz. Bara ayat sadonyo, Pak? 6.666 ayat. Di dalam Al-Quranul Karim ko, urutan nan 31 ado sebuah surat, namonyo surek apa? Surek Luqman, Bapak dan Ibu. Dicari-cari pulo kisahnyo, Bapak dan Ibu, baa kok sampai ado dalam Al-Quran iko namo surek Luqman, Pak. Padohal awak kaji-kaji sejarah Islam, Bapak dan Ibu, indak ado namo nabi, namo rasul yang banamo Luqman ko, ndak ado, Pak. Tapi namonyo ado dalam Al-Quran, bahkan menjadi sebuah nama di dalam nama surat dalam Al-Quran. Indak nabi bagai doh, inyo indak rasul bagai, tapi namonyo tertulis sebagai sebuah surat, yaitu surat Luqman. Sia bana Luqman ko, Bapak dan Ibu? Nyo dalam Al-Quran iko asa ado namo urang tertulis, duo sajo kemungkinan, Pak. Partamo, kalau ado namo urang tasurek dalam Al-Quran, bisa jadinyo urang elok, Pak. Yang kaduo, sabaliaknyo, urang yang ado namonyo dalam Al-Quran, bisa jadi ko urang cingkahak. Lai tantu cingkahak, Bo? Kalau bahaso Inggrisnyo kurang aja. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, duo sajo kemungkinan. Caliaklah sia namonyo yang ado dalam Al-Quran, tapi nyo dibanci dek Allah, namonyo Al-Lahab, Abu Lahab. Tabbat yada Abi Lahabin, ma aghna anhu maluhu, sayasla naran, wa imra'atuhu hammalatal, fi jidiha hablum min. Bara santiangnyo urang Pasilihan, hafiz ado surek Lahab, Bapak. Ujung-ujung aja. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Ado namo Al-Lahab dalam Al-Quran ko, Pak, tapi nyo baa, Al-Lahab iko namo Abu Lahab, paman dek Rasulullah, tapi nyo dijamin masuak sarugo, masuak narako. Sayasla naran dzata lahab, kelak dia akan masuk api neraka yang bergejolak. Jadi, kalau mancari namo anak awak, hati-hati, Pak. Ndak selalu namo dalam Al-Quran ko rancak dah, Pak. Awak dek gadang hati, misalnyo, awak biaso dahulu pernahlah sekolah di MAN, cuma bahasa Arab kurang pandai. Lahia anak sorang, sia namonyo? Tanang, den tamat aliyah dulu ko. Mancari namo anak, cari dalam Al-Quran. Dicari-carilah dapek namonyo di dalam surah Al-Falaq ayat terakhir. Ado nampak dek awak ayat acok dibaco dalam sumbayang. Wa min syarri hasidin idza hasad. Oh, iko rancak namo ko. Ayat ko acok dibaco. Ah, namo panjang eh, Muhammad Hasidin. Arti lah, ndak obek, pokok Al-Quran ko acok dibaco urang lah. Ditanyolah ka urang, dicaliaklah Al-Quran terjemahan. Apo artinyo Muhammad Hasidin? Muhammad iko urang terpuji, Hasidin ko busuak ati artinyo ko. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Jadi dalam Al-Quran iko ado sebuah surat namonyo surat Luqman. Tanyato Luqman iko bukanlah seorang nabi, bukan seorang rasul. Beliau iko orang yang arif, ahli Beliau ko urang yang bijaksana, Bapak dan Ibu, memberikan nasihat kepada anak-anaknya. Jadi, suatu hari, Bapak dan Ibu, Luqman iko lah tuo, Bapak. Dipanggia lah anaknyo dek Luqman, "Ya bunayya, wahai anakku sayang." Bara ka santiangnyo Luqman ko, Pak, sakali dipanggia anaknyo, langsuang anaknyo datang ka mukonyo ko, Pak. Lah beda jo awak kini. Awak kini ko panggia anak sakali lai tibo sakalinyo ko, Pak. Batua ndak ko? Ha. Kalau dek Luqman, "Ya bunayya," sakali imbau anak langsuang datang di mukonyo, Pak. Kalau zaman kini ko, lah badaun bibia maimbau, ndak jo tibonyo dah. "Oi nak, oi Lela, kamarilah dulu. Oi Leli, kamarilah dulu. Oi Eti, oi Inon, oi Imai, kamarilah dulu." Dipanggia dek amak, oh, tigo kali, ompek kali, "Iyo, iyo, iyo, den baraja, Mak." "Manga tu?" "Den baraja BDR." Baraja pakai HP kini ko, Pak. Lah 4 bulan awak kini ko, Bapak dan Ibu, lah labiah 4 bulan, anak awak ndak ado batamu di guru sekolah. Di sekolah-sekolah jo urang, Pak? SD lai, Pak? Oh, lai. Kalau di Tanah Datar, alun lai, Pak. Di Tanah Datar sajak bulan Maret sampai kini September, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September. Lah 6 bulan, indak ado anak baraja di sekolah. Tapi, walaupun anak ndak baraja ka sekolah, santiang-santiang anak zaman kini ko, Pak. Baa tu, ambo malam tadi sampai jam 1 mamareso ujian anak ko, Pak. Mamareso ujian anak dari kelas 1 sampai kelas 6. Oi, ndak tangguang sonang ati lah, Pak. Baraja indak ado, nilai anak 100 sadonyo, Pak. Ndak manyontek doh, Pak. Cuma nyo ujian di rumah sorang-sorang. Bajapuik soal karajo di rumah antan saminggu lai. Ambo panggia urang tuonyo, "Rancak tulisan anak Uni kini?" "Iyo, Pak." "Tinggi nilainyo?" "Iyo nyo." "Ma anak Uni?" "Anak Uni lah 3 bulan Pakanbaru." "Sia maisi ko?" "Piawak, Pak." Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Ah, tu kejadian zaman kini, Bapak dan Ibu. Mangko katiko itu baliak awak carito tadi, Luqman tadi ko, dipanggia dek Luqman anak kasadonyo, ah, kecek Luqman ka anaknyo, Bapak dan Ibu, "Wahai anak-anakku, caliaklah badan ayah ko dari ateh sampai ka bawah, nah. Mulai dari ateh ko lah putiah rambuik ayah, nak, sampai ka bawah lah karipuik kulik ayah ko, nak. Gigi lah banyak nan ilang, mato lah mulai kabua, pandangaran lah mulai bakurang, kasadonyo lah mulai bakurang." Ah, kecek Luqman, "Ai, nak, kalau mati ayah bisuak, nak, ayah ndak punyo harato doh, nak, yang kalian bagi. Kok tanah yang laweh ka diaroni ndak ado doh, nak. Kok gotah yang ka ditokiak sapaningga ayah ndak ado doh, nak. Gotah pinus bagai indak ado doh, nak. Pokoknyo indak ado harato. Cuma kalau maningga ayah nanti, nak, duo amanat ayah kapado kalian." Ah, ko kaji awak malam kini ko, Pak. Ah, kecek Luqman ka anaknyo, "Ai, nak, dima sajo bumi kalian pijak, tu baso awak, Pak. Dima sajo langik kalian junjuang, dima sajo kalian tingga, nak, tolonglah cari duo hal dalam hidup kalian. Kalau yang duo ko lah dapek, kama sajo awak tingga, nak, mangko insya Allah dunia ko lapang tarasonyo, nak." "Wah, apo itu, Yah?" kecek anaknyo. Ah, kecek Luqman jawek ka anaknyo, "Wahai anakku, carilah yang pertama, ahabbakallah, yang kedua, wa ahabbakan nas. Yang pertamo, carilah dalam hidup kalian tu, baa Tuhan sayang ka awak. Yang kaduo, carilah sayang manusia ka diri awak. Kalau Allah lah sayang ka diri awak, manusia sayang ka diri awak, dima sajo awak tingga, di pasilihan, jauah awak dari kayu aro barusan bapak dan ibu, tapi yang duo ko ado di awak, mangko awak mulia di sisi Allah. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal alamin. Yang partamo, cari kasih sayang Allah. Yang kaduo, cari kasih sayang manusia. Ah, kecek anaknyo ka ayahnyo, "Wahai ayahku Luqman, baa caro mandapek ni yang duo tadi, Yah?" Supayo Tuhan sayang ka awak, ya. Supayo manusia ko sayang ka awak. A syaratnyo? A kecek Lukman ka anaknyo, kalau ingin kalian mandapek yang duo tadi, nak, anam hal harus kalian lakukan. Ah, tu yang ka ambo sampaikan malam kini, anam caro maraih kasih sayang Allah dan kasih sayang manusia. Jadi, anam nan kito kaji malam kini, kalau ciek poin tu biaso ambo manarang sajam. Jan galak, kok serius tu, Pak. Jadi, kalau anam, 6 jam. Kini jam 9, insya Allah jam 3 subuah kito sudah, kawan. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Ambo biaso model itu, Bapak. Tagantuang bara poin yang ka disampaikan. Anam poin kali sajam, berarti 6 jam, Bapak. Tapi kalau ndak ado teh tolua malam kini ko, mungkin ndak talok sampai jam 3. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Apo kaji awak malam kini? Yang partamo, a kecek Lukman ka anaknyo, "Wahai anakku, ingin mandapekkan kasih sayang Allah, kasih sayang manusia, yang partamo, an tahfaza qalbaka." Ah, yang partamo apo? An tahfaza. Kok lampu yo mati, cuma si anak alok nampak ambo ko. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Ado yang lalok ko, Bu? Ado yang manulih? Ah, lai ko, Bu? Kalau ado yang lalok, alhamdulillah ko, Bu. Baa tu, kalau ado yang lalok, ambo foto. Ambo ado HP lah, Pak. Baterainyo ado ko, Pak. Untuak a Buya foto ko? Ambo foto nan sadang lalok tu, tibo di cubadak beko disangka ambo kecek ka bini ambo. Oi, diak. Sanang bana hati Uda ka pasilian tu bacaramah. Baa tu? Oi, bacaramah sambia wisata ka sinan tu. Baa tu? Pemandangan rancak kiri kanan. Iyo, rancak pemandangan kamari ko, Pak. Mulai tadi masuk dari simpang, simpang apo? Ah, iyo, simpang tu nah, ambo kurang tahu namo ko. Sampai kamari ko, Bapak dan Ibu, makan lo tadi di Arab Saudi ko. Iyo, Ibu, Arab Saudi tu kan ibu kota Riyadh ko, Pak. Ah, di situ makan tadi ko, Pak. Sampai kamari ko ndak tangguang rancak pemandangan kalam sadonyo, Bapak Ibu. Jadi, Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, yang partamo kecek Lukman, an tahfaza qalbaka. Apo artinyo ko? An tahfaza qalbaka ko, jagalah hatimu. Kalau ingin juo Tuhan sayang ka awak, ingin juo manusia ko sayang ka awak kasadonyo, jagalah. Ambo payah maju ka muko. Iko di siko ko ado kamera ko. Jadi, ma nan lalok malam kini ko, bisuak bisa bukak YouTube pagi. Baa caro mancari, Ustaz? Bukak sajo YouTube tu, klik di pencarian, T. Nah. Ah, beko nampak se nan ceramah malam kini ko, Pak. Tapi jan lupo, asa awak bukak YouTube Malin Sati tu, caliak ceramah Buya Febri Hendra di Nagari Pasilihan, jan lupo like. Ah, namo apo? Ah, like. Ah, yo like namo bahaso urang ini, Pak. Kalau sangka like namo urang. Nan partamo, jan lupo like. Ah, sudah itu subscribe. Hah? Ah, subscribe. Ah, sudah tu takan tokok lonceng tu. Jadi, isuak ado video baru dari Malin Sati ko, masuak ka awak taruih ko. Jadi, jan lupo partamo like, yang kaduo share, yang katigo subscribe. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Jadi, yang partamo, an tahfaza qalbaka, jagolah hati awak. Baa tu, Bapak dan Ibu, hati ko sumber kasadonyo. Kalau hati awak ko elok, elok kaluanyo. Kalau hatinyo busuak, busuaklah kaluanyo. Walaupun awak ko gagah, rancak lo lai, iduang awak mancuang, pipi awak anam lampih, FIFA lo mereknyo, Bapak. Lip awak taba lo lai, 4 senti lo tobanyo ko. Awak gadih, ka rancak bana, ganteng iyo pulo, tapi hati busuak, jojok urang dah. Tapi walaupun sabaliaknyo, awak itam kaliang. Itam. Itam tu bahasa Inggrisnyo apo iyo ko, Bro? Hah? Ah, hitam tu bahasa Inggris, kalau di Simawang itu anguih. Awak itam kaliang, anguih lo lai, tapi hati barasiah, sanang urang. Ambo kan itam ko, Pak, tapi urang sanang ka ambo. Caliaklah Bapak dan Ibu, baru sajo tibo diajak makan ka rumah Ustadz Riyad. Tibo di siko, basusun aia duo galeh, tambah lai teh tolua sabanta lai ko, Pak. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Caliaklah dalam Al-Quran, Bapak dan Ibu, surah An-Nisa ayat 36. Banyak panyakik ko, tapi a nan paliang dibanci dek Tuhan, Bapak dan Ibu, surah An-Nisa ayat 36. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Apo artinyo, Bapak dan Ibu? Sasungguhnyo Allah ko tidak suka. Atau bahaso Minangnyo, jojok Allah. Jo sia Allah ko jajok, Bapak dan Ibu? Yang partamo, urang yang hatinyo mukhtalan. Yang kaduo, fakhura, sombong, lagi mambanggakan diri. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, mangko yang partamo kecek Luqman, ai nak jago hati nak. Jago hati. Baa tu, hati ko sumber sagalo-galonyo. Panyakik hati yang paliang dibanci dek Tuhan adalah sombong, lagi mambanggakan diri. Oi, mantang-mantang awak rancak, mantang-mantang awak ganteng, bujang lo lai, nampak urang buruak lalu, oi, bontuak kau lai no. Oi, bontuang lamiang, awak gagah, tapi gigi bapaga. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, iko yang partamo, Bapak dan Ibu, hati-hati awak. Sebab baa, Bapak dan Ibu, panyakik sombong, panyakik hati, ongeh iko, bakapiak, balampih pulo lai, iko adolah panyakiknyo sifat nan suko mamanjek batang kambia. A nan hobi manjek tang kambia ka, Pak? Ah, Bo? Eh, jan mancaliak ka ambo, Bo. Tadi manaku sajo nyo. Ati boy turun, bauak. Ah, caliaklah Bapak dan Ibu, inyo hobi manjek tang kambia. Makanannyo katuju arek nyo, Pak. Hobi jo mancibia, Pak. A ma hobinyo, Pak? Datang urang gagah ka sinan ka siko do kebun binatang nan dakek di mano, Pak? Ah, di Kandi, datanglah ka Kandi tu, datang awak ka kandang Simon tadi tu, Pak. Ah, tagak awak di muko kandang tu, pakai lo tu misalnyo Terios gagah, ah, kecek Simon tu. Ceknyo ka, Pak. Dicibinyo awak ka, Pak. Dipakai lo baju batik gagah. Oh, iko Buya ko, Febri Hendra. Ah, keceknyo. Keceknyo ka, Pak. Dak ado urang ko nan rancak, dak ado urang nan elok dek nyo doh. Ah, itu Bapak dan Ibu parangainyo doh. Parangai sia, Pak? Yo, jan caliak ka ambo, Pak. Datang lo ka muko kandang tu, pakaian gagah. Sia ko? Wali nagari. Ndak tantu dek nyo, tetap dicibinnyo. Keceknyo lah. Oh, sia ko? Anggota BPRN. Tetap dicibinnyo. Febri Hendra Buya, Muhammad Yasir ko mah. Keceknyo. Ndak ado urang nan elok ko doh, Pak. Ah, itu parangainyo ro. Baa tu, sombong, ongeh. Ndak ado urang nan lobiah, nan sontiang awak, nan kayo, nan padek, nan hebat. Sagalo di awak, ah, tu namonyo panyakik mukhtalan fakhura. Mangko kecek Luqman ka anaknyo, "Wahai anakku, antahfaza qalbaka, jagalah hatimu nak. Kalau hati awak tajago, rendah hati jadi manusia, mako insya Allah yang partamo kasih sayang Allah akan turun kapado awak." Amin ya rabbal alamin. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Ah, 9.30, Pak? Nah, itu yang partamo. Yang kaduo, kecek Luqman ka anaknyo, "Antahfaza nazraka." Ai nak, jagolah pandangan mato. Baa tu, sebab istilah urang awak, mato ko condong ka nan, salero condong ka nan perai, Bapak dan Ibu. Nah, nan lamak iyo lo, Bapak. Ma lamak aia putiah pado teh talua, Bapak? Ha? Lamak teh talua. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Ah, itu yang kaduo, jago pandangan mato. Hati-hati Bapak dan Ibu, memang condong mato ko ka nan rancak. Kalau mancari baju, baju nan rancak kilek o, ragi o. Mancari oto nan rancak, mancari onda nan rancak, mancari rumah, mancari suami, ah, sadonyo nan rancak. Hati-hati Bapak dan Ibu. Batua. Kalau mato ko ndak pandai awak manjago Bapak dan Ibu, bisa awak lupo Tuhan Bapak dan Ibu. Bisa awak lupo diri Bapak dan Ibu. Bisa awak lupo diri Bapak dan Ibu. Oi, sanang mato awak ko di muko TV. Ado filem kini ko di SCTV tu, ah, namo apo? Ambo ndak, ah? Antahlah tu, kan. Ambo ndak lah tantu dah, ko. Sanang mato awak ko, Bapak dan Ibu, hati-hati baa tu. Kalau mato lah talampau sanang, ndak pandai manjagonyo, lupo kasadonyo. Sanang mato awak ko mancoliak HP, taranga urang obang di surau, taranga urang azan di masajik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mato awak sanangnyo baru Bapak dan Ibu, mangko katiko urang azan itu, ndak taranga dek awak lai, ndak awak hiraukan lai. Baa tu, mato awak gilo ka HP yo, mato awak gilo ka TV yo. Urang azan, bak kato urang azan, urang sumbayang, bak kato urang sumbayang. Dek pangaruah a tadi, dek pangaruah mato. Ah, tu hati-hati Bapak dan Ibu. Ah, tu yang kaduo, Bapak. An tahfaza nazraka. Kadang-kadang bacaliak nan obang ko. Kalau lai Ustaz Riyad nan azan di masajik Jumaik tu, oi, sanang bana ati ko. Tapi kalau Febri Hendra nan azannyo, maleh atinyo. Baa tu, kalau Ustaz Riyad nan azan ko, "Hayya 'alas shalah." Batanyo urang sabalik di pasirian, "Sia nan obang ari Jumaik potang tu?" "Ustaz Riyad mah." Ondeh, urang awak. Tapi azan Febri Hendra, "Hayya 'alas shalah." Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Nah, iko yang kaduo, Bapak dan Ibu. Hati-hati, Bapak dan Ibu. An tahfaza nazraka. Talampau sanang mato ko mancaliak TV, talampau sanang mancaliak HP, bisa lalai baibadah, Bapak dan Ibu. Tu baa, Ustaz? Ndak buliah kami caliak HP? Caliaklah. Ndak buliah kami caliak YouTube? Caliaklah. Ndak buliah kami nonton TV? Caliaklah. Tapi hati-hati, katiko datang panggilan Allah, mangko awak tinggaan sabanta, Bapak dan Ibu. Ha, itu yang kaduo, Bapak dan Ibu, an tahfaza nazraka, jaga pandangan matamu nak. Yang katigo, Bapak dan Ibu. Tadi lah 9.30 aku. Yang katigo, a kecek Lukman ka anaknyo ko, "Ya bunayya, wahai anakku, an tahfaza lisanak." Ah, yang katigo, bah? An tahfaza lisanak. Wahai anakku, jagalah lidahmu nak. Baa tu, Bapak dan Ibu, kecek Umar bin Khattab, lidah ko mode pedang mato duo, Bapak. Kalau pandai manjago lidah iko, sanang hati urang. Kalau ndak pandai manjago lidah ko, sakik ati ka panjang jo urang. Dek lidah ko awak bisa barumah tanggo, Bapak. Dek lidah bisa datang urang rami-rami ka musola Al-Mujahidin. Ah, contohnyo dek lidah tadi. Diambiak mik dek pangurus di musola, diambiak mik dek Ustaz Riyad, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, kaum muslimat. Karano buya-buya dari Batusangka datang batigo, mangko bagagehlah ka surau. Rami urang datang, Bapak. Oi, dek lidah tu tadi. Oi, beko buya dari Tanah Datar mah. Kalau snack diagiah nan lomak-lomak beko. Datanglah snack sabanyak tu, piriang basusun di balakang tu. Dek lidah ko Bapak dan Ibu bakumpua awak rami. Dek lidah ko awak barumah tanggo. Lai bisa awak Bapak dan Ibu, awak nak ka manikah, ka barumah tanggo, ka baralek, lai ado awak urang bisu Bapak dan Ibu. Urang bisu lai bisa baralek, Bu? Lai. Tapi kok bisu awak sado baaka lai, Pak. Wak torogak je nyo. Aja nyo ka, Pak. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, dek lidah ko, Bapak dan Ibu. Dek lidah ko bisa awak mangaji. Bismillahirrahmanirrahim. Ati irama urang mode kini deh, Pak. Tartil lah, moe. Urang dulu baa lo irama rancak pulo. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, tu urang lamo si mau itu ngaji, Pak. Irama zaman saisuak bi sonang ati lo ngau, Pak. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Itu irama urang saisuak, Bapak dan Ibu. Pi sonang ati nang, Pak. Kalau urang rumah kini rancak lo Ustadz Yasir tadi. Rancak iramanyo, kori baliau ko, Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Ah, itu yang katigo tadi, antahfaza lisanak. Dek lidah ko sanang hati urang, dek lidah ko sakik hati urang, Bapak dan Ibu. Ah, contohnyo, kalau suami awak pai manakiak. Manakiak tu tantu, Pak? Ah, manakiak, pai manakiaknyo saminggu, bawa gotah pulang. Saminggu lai onton ka pasua. Ah, onton ka pasua Sangko tu, Pak. Ah, dapek pitih sakali onton tu sajuta, 2 juta. Ah, kecek suami awak, "Oi Lela, oi Inon, lah bajua gotah potang." "Bara pitihnyo, Da?" "2 juta." "Ndeh, santiang Da, Da." Dak tangguang pujinyo Da, Pak. Kironyo bisuak tambah rajin suaminyo manakiak, tambah rajin sudah itu lai tajua gotah salamo 15 hari tu, Bapak dan Ibu, kalua pitih 5 juta. Ah, kecek urang rumahnyo, "Baa Da, bara pitih dapek maningkek kini? Bara dapek pitih kini ko?" "5 juta." "Baa tu?" "Alhamdulillah, lah 10 anak wak Da, tambah bujang Uda den colik Da." Kironyo bisuak ko domam Udanyo, Pak. Domam suaminyo, Bapak dan Ibu, pai manakiak saharinyo, sudah tu lalok saminggu lai. Pai baonton lah ka pasa, kironyo dapek gotah sakilonyo. Bara dapek pitih 5.000-nyo. Ah, kecek bininyo, "Apo ami, ami, bilalang kupu-kupu manakiak ang sahari dapek pitih 5.000," keceknyo. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Tu karajo lidah tadi, Bapak dan Ibu. Mangko jago lidah awak, jago lidah, hati-hati, Bapak dan Ibu. Jan golak, Pak. Beko ditanyo, "Ah, kaji Buya dari Sangka tadi?" "Kajinyo puak ami-ami." Ndak itu ka dibawa pulang dah, Pak. Bisuak digertak suami, "Dak, ka rajin Uda manakiak atau indak? Kalau ndak rajin Uda manakiak, puak ami-ami nan dibawa." Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, ah, tu yang katigo, antahfaza lisanak. Baa awak manjago lidah tu, Bapak dan Ibu? Yang partamo, manjago lidah ko, ah, kecek Nabi Muhammad, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir." Siapa yang beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhir, "falyakul khairan aw liyasmut." Mangko mangeceklah elok-elok, bapikialah dulu mangecek. Kalau ndak bisa ngecek elok-elok, aw liyasmut, rancak diam, kecek Nabi. Kini ko kan banyak asa mangecek sajo, Bapak dan Ibu. Ndak tantu urang tasakiknyo lah. Ndak tantu urang tasingguang bagai, Bapak dan Ibu. Ah, contohnyo asa mangecek. Lah jaleh-jaleh dalam Al-Quran ko, Pak. Ah, kecek Al-Quran, surek Yunus ayat 57. Ah, kecek Allah. "Laqad ja'akum mau'izatun min rabbikum wa syifa'un lima fis sudur." Telah datang nasihat yang baik dari Tuhanmu dan obat ke dalam hatimu. Ah, yang datang dari Allah iko Al-Quran. Al-Quran, untuak Al-Quran itu kecek Allah, Mau'izatum mir rabbikum, nasihat untuk diri awak, wa syifa'un lima fis sudur, sabagai obat bagi hatimu, wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Al-Quran itu, kecek Allah, adolah rahmat dan petunjuk bagi urang beriman. Jaleh ko, Pak, Al-Quran iko partamo petunjuk, yang kaduo rahmat. Aku ado no sa mangecek kini ko, urang yang apa Al-Quran ko radikal. Karano sa mangecek namo urang kan. Mangko hati-hati, Bapak dan Ibu, jamaah rahimakumullah. Yang katigo, antahfaza lisanak. Jago lidah awak. Partamo, mangecek elok-elok. Yang kaduo, manjago lidah, perbanyak membaca Al-Quran, perbanyak berzikir kepada Allah. Baa berzikir ko awak? Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Oh, ndak ado tu lai. Yang lain-lain buliah tambahnyo, ado salawat Nabi, Allahumma shalli ala. Oh, nan katuju lo dek awak badendang, silakan. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, itu caro awak manjago lidah. Partamo, berbicaralah yang baik. Yang kaduo, perbanyak berzikir. Yang katigo, banyak baco Al-Quran. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Kemudian yang kaampek, kecek Luqman ka anaknyo. Antahfaza batanak min hulqumik. Wahai anakku, jagolah perutmu dari kerongkonganmu, nak. A maknanyo, Bapak dan Ibu, a yang masuak ka dalam paruik, a yang diagiahan ka anak itu, lai halal atau haram barang ko. Baa tu, Bapak dan Ibu, kalau sampaklah barang dak jaleh, barang haram yang dimakan, yang diagiahan ka anak awak, mangko hati-hati, Bapak dan Ibu, bisa mempengaruhi akhlak anak-anak awak, Bapak dan Ibu. Mangko yang kaampek ko, jago bana makan yang masuak ka dalam paruik, maknanyo ko, hati-hati, lai halal atau haram, Bapak dan Ibu. Baa tu, ado sabuah kisah, Bapak dan Ibu. Nabi yang ka-24 namonyo Nabi apo? Nabi Isa ko a mukjizatnyo, Pak? Nabi Isa ko punyo mukjizat, inyo pandai menghidupkan urang yang lah mati dengan izin Allah. Jadi, suatu hari, Bapak dan Ibu, Nabi Isa iko sadang bajalan-jalan, Pak. Ari lah sonjo, lah mulai kolam-kolam. Jalan itu pasawangan lo lai. Caliak suok kida, indak ado rumah doh, Pak. Indak ado rumah. Kalam lo lai, pasawangan. Sudah itu, katiko Nabi Isa ko bajalan, tadangalah bunyi anak ketek manangih ko, Pak. Bunyi manangih. Manangih tu aluih ko, Pak. A bunyinyo. Tadanga urang manangih dek Nabi Isa ko, Pak. Dicaliak dek Nabi Isa ko ka balakang, indak ado nampak urang doh, Pak. Indak ado nampak urang ko, Pak. Bajalanlah Nabi Isa ka balakang, kironyo tadanga urang manangih dalam kubua, Pak. Ado kuburan di tapi jalan tu, Pak. Kironyo tadanga tangih urang maluluang-luluang dalamnyo. Dicaliak sakaliliang indak ado rumah, pasawangan, hari lah kalam, Bapak dan Ibu. Tadanga manangih ketek-ketek urang dalam kubua tu, Bapak dan Ibu. Kalau tibo awak, baa, Bapak? Lamah iman awak dah, Pak. Tibo awak, baa, Bapak? Ah, jalan pasawangan, rumah indak ado, ado kuburan ciek, tadanga lo tangih kenek-kenek itu tu, Pak. Kalau tibo di awak, baa, Bapak dan Ibu? Awak sorangnyo, ya, Pak? Berarti lamah iman awak baru, Bapak dan Ibu. Jujur, kalau tibo di ambo, Bapak, di ma tadanga suaro ambo caliak, alah nampak baru lari, Bapak. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Ah, itu Bapak dan Ibu. Baliaklah Nabi Isa, dikali kuburan tu dek Nabi Isa, ditanyo dek Nabi Isa, "Ya ahlil kubur, wahai penghuni kubur, di a engkau manangih?" A keceknyo, "Ya Rasulullah, ambo siang malam, pagi jo patang ambo manuluang." Baa dek manangih? A jawabannyo, Bapak dan Ibu, "Ya Rasulullah, ado hak urang, barang urang ambo ambiak dahulu katiko iduik, ambo sampai mati alun mintak kerelaan bagai, ya Rasulullah." Ah, tu bahayonyo, Bapak dan Ibu. Masuak ka dalam paruik bukan hak awak, bukan barang awak, bukan milik awak, mangko taseso awak sampai dalam kubua, Bapak dan Ibu. Tapi urang pasilihan iko elok-elok sadonyo. Amin ya robbal. Di tampek lain, Bapak, oi, karambia urang, karambia awak jo. Gotah urang, gotah awak juo. Nah, nampak gotah urang tinggi tapi jalan, babaok jo dek awak ko. Pasilihan ndak ado model tu doh, Pak. Ah, itu yang kaampek, Bapak dan Ibu, hati-hati, Bapak dan Ibu. Sampai-sampai mangkonyo kalau ado urang maningga di kampuang awak, sabalum mayik iko disolatkan, a kecek ahli waris, a kecek keluarga, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, kaum muslimat sidang jamaah takziah, sabalum mayat iko almarhum atau almarhumah disolatkan, kalau ado kesalahannyo, tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, capek lidah nan takatoan, capek tangan tajamboan, capek kaki talangkahan, mintak diagiah maaf dek awak basamo. Ba dek awak basamo. Mangko kalau ado utang piutang yang ndak bisa dimaafkan, utang pitih nan babilang, utang ameh nan batayie, utang padi nan bagantang, tamui kami sabagai ahli waris. Ah, tujuannyo, Bapak dan Ibu, ah, tu yang tadi tu supayo jan manyeso dalam kubua bagi ahli kubur ko, Bapak dan Ibu. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Di siko ni model tu lo, Pak? Lai ko, Bu? Ah, lai. Ah, itu yang kaampek. Yang kalimo, ah, kecek Lukman ka anaknyo, "Wahai anakku, ingin disayang Allah, ingin disayang manusia, an tansa itsnaini." Apo artinyo? Lupakanlah yang dua. Jan dikana yang duo ko, jan dilupon yang duo ko. A yang duo ko, yang partamo, ihsanuka ilan nas. Yang kaduo, wa isa'atuhum ilaika. Ingin awak ndak banyak musuah dalam iduik awak, ingin awak disayang dek urang, pakai sipek iko kecek Lukman, Bapak dan Ibu. Ah, sipek iko. Yang partamo, ihsanuka ilan nas, yang kaduo, wa isa'atuhum ilaika. Ah, maknanyo, yang partamo, tolong lupakan doso awak ka urang. Jan disobuk-sobuk ya. Kok konai-konai ndak baa dah. Konai-konai lah, ayo. Ah, dikana-kana tu dalam utak awak dah. Buliah, silakan. Tapi jan disabuik-sabuik baa tu. Kalau acok wak sabuik, ati urang taibo. Ah, contohnyo, wak agiahnyo jilbab rancak, pila bekas lo. Dibaoknyo acara BKMT nagori. Woi, itu jilbab den agiah potang dah. Ha, sia nyo apa? Ado kek urang rami lo bunyi dah. Ah, tamalu merah mukonyo, bah. Ah, itu ndak buliah, Bapak dan Ibu. Kadang ado basingajo bagai, diagiah baju batik rancak, diagiah jilbab rancak warna biru. Oi, Kinun, itu jilbab warna biru tu, jilbab den agiah potang tu, anak den kirim dah. Ampek urang rami dah, Pak. Akhia merah mukonyo, Bapak dan Ibu. Ah, tu. Akhianyo usak ati urang ka awak. Baa tu, di awak sabuik-sabuik, Bapak dan Ibu. Tu baa, Ustaz, ndak buliah awak nyabuik-nyabuik doso. Ado pangacualian, Pak. Ah, yang buliah disabuik, urang tuo manyabuik jaso ka anak buliah, Pak. Baa tu, untuak maaja anak, Pak. Ndak amuah diaja leh, datang yang bono, payah dikecek, deh jo leh yang nak. 9 bulan dia manganduang kawan, ah. Ah, tu buliah sabuik dah, Pak. Jo tulang lam korek dia manskolan waang nak. Manakek gotah den nak, poi subuah pulang sonjo den nak. Ah, tu buliah dah, Pak. Kalau untuak maaja, tu buliah. Jangan salah-salah dah. Ah, kaji buya malam ni ndak buliah nyabuik-nyabuik doso dah. Kalau ka anak awak buliah, Bapak dan Ibu. Sia lai manyabuik untuak kepentingan sesuatu buliah. Ah, contohnyo, ado anggota dewan urang kampuang awak ko. Tu disabuiknyo, itu jalan itu, Ah, itu bantuan dari anggota dewan awak, ah, tu buliah. Baa tu? Ah, tujuannyo supayo masyarakat tahu, Pak. Baa tu? Sebab mamiliah tu kan ado itu tu, Pak. Ah, tu buliah, tapi hati-hati Bapak dan Ibu. Mangko yang partamo, ihsanuka ilan nas, jan disabuik-sabuik juo, apolagi di muko urang rami. Mah, ceramah dari Batusangka, teh tolua kami agiah dah. Ah, tu buliah sabuik dah, Pak. Ha. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Ah, itu yang kalimo, Bapak dan Ibu. Sudah tu alai keceknyo Rasul, kecek Luqman ka anaknyo, "Wa isa ashum ilaika." Oi, jan dikana juo kesalahan urang ka diri awak. Ah, ni bisa ado, Pak. Nyo salah ka awak ko. Sakik ati awak, ah, itu ka dilupon, Pak. Jadi, kalau awak lupon doso awak ka urang, jan wak sobuk-sobuk juo, wak lupon kesalahan urang ka diri awak. Kana elok urang sajo, insyaallah indak ado awak ka dondam ka, Pak. Baa dek ado badondam ka sumek awak di iduik masyarakat, barumah tanggo bagai, ndak basapuan sampai saminggu, bahkan sampai sabulan, batahun-tahun, den sampai mati ndak ka den maoh ang dah. Nah. Baa tu kok sampai model itu kalua muncuangnyo? Sebab yang tadi tu tabaliak, Pak. Kecek Luqman ka anaknyo, "Oi, nak, lupakan kesalahan urang ka diri awak, kana elok urang sajo, Bapak ni." Mako, insyaallah, wak damai taruih. Amin ya rabbal alamin. Dari pagi ibu-ibu ko lah panek mamasak. Lah panek mamasak, sampai sore mamasak ka, Pak. Ditanyo dek suaminyo, "A kau masak, Lela, Leli, Inun, Imai, Baini, Baina, Bainun, a kau masak tadi?" "Awak masak gulai joriang, Da. Pongek, Da." Siko ado pongek ko? Wih, tadi ambo makan pongek tampek rian, dak tangguang lomak dah. Ampia samo raso pongek Simawang tu. Cuma beda saketek. Lomak pongek Pasiran tu, Pak. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Lah panek istrinyo masak dari pagi sampai sore. Ah, kecek suaminyo, katiko makan, lai batingkurak kau. Baa tu? Dak lomak sinik olah jo masakan kau. Iko samba goreng masin, kok gulai podeh. Ui, pangona kau, keceknyo, Bapak. Dipilinnyo talingo awak, Bapak. Sampai merah talingo awak dipilin dek suami, Bapak dan Ibu. Sampai merah talingo awak, manangih, Bu. Lah panek den mamasak. Iro takana bana dek suami awak, maunjuakan tangan suami awak ko, Pak. Tapiriak talingo kau dek den. Agiah maoh uda. Lai diagiah maoh dah, Pak? Hah? Iyo lai ka, Pak? Lah panek mamasak, talingo lah merah dipilinnyo, Pak. Diangkek ka ateh, "Kama tingkurak kau," ujarnyo ko. Awak manangih, takana salah dek suami awak, maunjuakan tangan minta maaf. "Iyo salah Wan tadi. Salah Papa tadi." Lai agiah maaf ko, Bu? Ah, kecek Allah dalam Al-Quran surah Ali Imran ayat 134. "Wal kaziminal ghaiza wal afina 'anin nas." Urang-urang yang lai cinta kepada Allah, urang-urang yang sabana beriman, sabana bertakwa, wal kaziminal ghaiza wal afina 'anin nas. Inyo manahan amarahnyo, memaafkan urang lain. Urang lain disuruh dimaafkan, apolagi suami awak tu. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Lah merah bana talingo, tapi dek sayang awak ka suami, mancaliak maunjuakan tangan, takana berangnyo ka awak. Kalau awak kana berangnyo tadi, Bu, aduh dah. Masak dah surang lai. Tapi kalau lai walaupun berangnyo, Bu, wak kana onde, lah tigo anak awak, sakian nyo mancarian awak, minta maaf, langsuang awak unjuakan tangan, dipacik tangan suami, lai lagi maaf dah. Mako itulah istri yang baik, yang solehah. Amin ya robbal alamin. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Ah, itu yang kalimo ko. Wak lupakan doso awak ka urang, jan disobuk-sobuk juo, apolagi di muko urang rami. Yang kaduo, wak lupakan kesalahan urang. Yang terakhir ko, terakhir ko. Lah ampia di jam 10 tu. Yang terakhir, Bapak dan Ibu, a kecek Luqman ka anaknyo, "Wahai anakku, ingin disayang Allah, an tadzkura itsnaini." Ingatlah selalu yang dua. Ah, kalau tadi, lupoan yang duo, Pak. Kalau kini ko, a kecek Luqman, kana yang duo ko. Yang partamo yang ka dikana Allah. Yang kaduo, wal maut, kemati. Baa mangana Allah, Bapak dan Ibu? Kana Allah dalam hati, kana Allah dengan lisan, kana Allah dengan perbuatan. Tigo caro awak mangana Allah, maingat Allah. Fadzkuruni, fadzkuruni adzkurkum, wasykuruli wala takfurun. Kana Allah dengan hati, kana Allah dengan lidah, kana Allah dengan perbuatan. Baa mangana Allah dengan hati? Katiko itu, Bapak dan Ibu, wak ucapkan langsuang dengan lisan awak, "Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, la ilaha illallah." Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, sudah awak sumbayang, assalamualaikum ka kanan, assalamualaikum ka kiri, wak berzikir, subhanallah, sampai 33, tu paling kurang lah. Sudah tu alhamdulillah, tu mangana Allah je namo, Pak. Berzikir. Sudah tu Allahu Akbar, ditambah lo tahlil. Kalau di kampuang ambo dahulu katiko ambo kenek-kenek, tahlil tu lain model. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Alomak caro, Pak. La ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu tahlil. Sonang lah ati danga, Pak. Baa tu, Bapak dan Ibu? Ah, kecek Nabi Muhammad, "Laqqinu mautakum la ilaha illallah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Kalau ado urang ampia ka mati, ciek-ciek angok inyo, tolong inyo, kecek Nabi, bantu inyo, bimbiang nyo, jua dibimbiang, "Laqqinu mautakum la ilaha illallah." Mangko bimbianglah inyo dengan kalimat la ilaha illallah. Awak bisiakan ka talingo suoknyo, "La ilaha illallah." Turun awak yo dah. Turun uda yo dia. La ilaha il, la ilaha il. Walaupun suami awak kayo ko, Bu, banyak pitihnyo, banyak arotonyo, tetap itu dibisiakan. Jan lain-lain dok. Masih di tanah. Tetap dibisiakan kalimat la ilaha il. Nah, kunci oto lah. Dah itu tanyo dah, Pak. Bisiakan dulu kalimat la ilaha il. Baa tu kecek Nabi, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah." Sia yang di akhir kalimatnyo kalimat la ilaha illallah, maka tempatnyalah sorga. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Mangko dari kini ko kana Allah dengan berzikir, acok awak berzikir, acok membaca kalimat tahlil itu, la ilaha illallah. Wak latiah katiko iduik tu, katiko sakaratul maut, murah sajo mangucapkan la ilaha illallah. Ado lo urang bagai, Bapak dan Ibu, dek ndak itu ndak pernah dibaco katiko iduik, yang lain-lain se dibaco, eh. Katiko ampia ka mati, yang lain-lain dibaco, Pak. Lah ciek-ciek ongok, eh. Lah ponek keluarga mambimbiang, Pak. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kecek keluarganyo, anu dibaconyo. Ai, Pi Alu. Ai, Pi Alu. Ai, Pi Alu. Pado itu dibaco namo kakak, eh, mah. Ado kakaknyo si Pi Alu namo lai. Panggielah kakaknyo tadi. Apo nyo takana dek nyo mah. Datanglah si Pi Alu tadi, kakak. Lah duduak di sampiangnyo, tetap juo makek, "Ai, Pi Alui, ai, Pi Alui, ai, Pi Alui." Datanglah kawannyo samo gadang. Ndak itu dibaco doh, baa tu, inyo cok dicoki jo botuang aluih, janyo, kakak. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Ah, tu yang ka terakhir, Bapak dan Ibu, an tazkura itsnaini. Yang pertamo, ingat Allah. Baa caro ingat Allah? Dengan lidah. Oi, salawat bisa ajo, Bapak dan Ibu. Katiko awak manyusun anak, buliah ja. Katiko malolo anak, buliah ja, Bu. Sambia masak, buliah ja. Sambia mambuih anak, buliah ja. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sonang ati. Ndak sonang ati awak nang apo? Anak awak talalok sakali dinyo, Bu. Ya, ibu-ibu talalok dinyo, Pak. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sonang lo ati-ati apak-apak nang. Kok ndak itu dibaco, la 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 pi abu na na. Aja, aja. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Ah, itu ingat dengan lisan, Bapak dan Ibu. Ingat dengan perbuatan. Jua perbuatan ka Bapak dan Ibu. Ingat Allah dengan perbuatan. Pertamo dengan salat. Aqimis salata li dzikri. Kemudian perbanyak membaca Quran, banyak sodakoh. Tadi ado lo babisik-bisik ka ambo, Bapak dan Ibu, "Ustaz, kami masih ragu jo baru lai. Ado kecek urang infak, ado sedekah, ado zakat. Mana sabono, Ustaz?" Ado infak, ado sedekah, ado zakat. Yang ampek, Pak. Ado wakaf. Ah, wakaf. Ampek, Pak. Infak, sedekah, zakat, wakaf. Kadang ado di tampek lain, Pak, di katidiang masajik tu samo. Cieknyo, tulisannyo samo, sedekah, infak, zakat, wakaf. Itu kaampek-ampeknyo beda, Pak. Ah, bedanyo, Pak. Kalau zakat itu beda sorang, Pak. Zakat iko hukumnyo wajib dikaluan sakali satahun atau satiok awak panen. Tu nan zakat, Pak. Kalau zakat tadi wajib, kalau wakaf, wakaf iko beda saketek, Bapak dan Ibu. Kalau wakaf iko nilainyo ndak buliah berkurang, Pak. Tu yang wakaf. Ndak buliah berkurang, ndak buliah dikonsumsi, ndak buliah dimakan, Pak. Mangkonyo kalau awak sadakah simin ka surau itu namonyo wakaf. Baa tu kegunaannya untuk kemaslahatan. Dimanfaatkan basamo-samo, Bapak dan Ibu. Ah, itu yang wakaf. Mangkonyo kalau ado tanah, tanah lai pernah urang baco tanah infak tu? Ndak ado urang, Pak. Ndak ado urang, Pak. Ndak ado urang. Tanah infak ndak ado urang. Atau wakaf aqua ado ko, Pak? Ndak ado urang, Pak. Sabab batu aqua tu ka dimakan ko, Pak? Ka diminum. Wakaf tatolu ado urang baco ko, Pak? Ndak ado, sadakah tatolu adonyo ko, Pak? Ha, tu nyo. Mangko Bapak dan Ibu, wakaf iko nilainyo ko ndak buliah berkurang. Mangko dimanfaatkan, Bapak dan Ibu, awak bagai lapiak ko namonyo wakaf. Baa tu, Bapak dan Ibu? Ah, iyo babeda tu. Jadi, pertamo tadi wakaf itu nilainyo atau ndak buliah dikonsumsi. Gunonyo untuk kemaslahatan umat, Bapak dan Ibu. Mangko kok ado rumah awak, wakafkanlah rumah awak untuk rumah tahfiz atau untuk jadi TPA, silakan, tu wakaf, Pak. Kalau sedekah jo infak, a bedanyo? Kalau sedekah ko umum, Pak. A makna umum ko, baik jaso, baik harato, baik materi maupun non materi, sedekah. Mambaok makanan kamari tu sedekah tu. Insya Allah dibaleh ko. Amin ya rabbal. Samakin lomak kue nan dibaok, ah, ayo tu, Pak. Samakin lomak dimakan. Jan ragu ibu-ibu, lampu mati ndak abih kue kami doh, Buya. Jan ragu, Bu. Ambo biaso ka ma pai ceramah, kalau ndak abih, ado ibu-ibu tu mambaok asoi ko, Pak. Baok ka kampuang, Buya. Ah, jadi, di tampek lain tu, Pak, di siko alun tantu lai ko. Jadi, jan ragu, Bu, kalau ndak abih kue malam kini, bialah, bungkuih sajo. Sambia di jalan kami abih ko sampai ka Sangka. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Di kadai jauah, Buya, tatolua ndak ado, payah carinyo, bungkuih juo buliah juo ko, Bapak. Tigo bungkuih, Pak. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Ah, itu namonyo, Bapak dan Ibu, sedekah. Jadi, kalau bantuak pitih bisa jadi sedekah, bantuak barang bisa jadi sedekah tadi, Bapak dan Ibu. Kemudian, sarandah-randahnyo, Bapak dan Ibu, adolah senyum awak. Disapo awak dek urang, senyum awak ka inyo, alah tamasuak sedekah. Mangko kecek Nabi, senyum itu adalah sedekah. Kan murah cari pahalonyo, Pak. Kok ndak, kadang-kadang urang nyapo awak, kecek awak, kadang-kadang. Ha, itu. Kemudian infak. Ha, infak iko itu berupa harta, Bapak dan Ibu. Ha, itu bedanyo. Kalau sedekah ko bisa berupa harta, bisa berupa jasa, bisa berupa benda. Kalau infak iko berupa harta, Bapak dan Ibu. Ha, itu bedanyo. Jadi, banyak bersedekah, banyak berinfak, berzakat awak, berwakaf, itu tamasuak mangingat Allah dengan perbuatan. Yakinlah Bapak dan Ibu, buka surah As-Saba, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuhu." Apa saja yang engkau berikan, kecek Allah, apa saja yang engkau infakkan, sabananyo infak sedekah tidak membuat kita miskin, tapi ya, kecek Allah, "Fahuwa yukhlifuhu." Allah lah siapkan gantinyo sasudah itu. Amin ya rabbal. Ha, itu Bapak dan Ibu. Kemudian, yang terakhir, Bapak dan Ibu, ingatlah dengan kematian. Baa ingek kematian ko, Bapak dan Ibu? Awak takana iduik ka mati, hati-hati, Bapak dan Ibu. Sia sajo awak kasadonyo pasti, kullu nafsin dzaiqatul maut. Ko kasadonyo ndak ado yang ka iduik lamo lah, Pak. Ko ka mati sadonyo lah. Tamasuak ambo ko calon ka mati, Bapak. Tapi antah mano dulu awak, ndak ubeh dah, Pak. Mudah-mudahan awak lamo sado lai. Amin ya rabbal. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Iko yang terakhir, ingat dengan kematian, Bapak. Sebab ado syairnyo urang Batusangka, pasti jen pandai lah, Pak. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan, seluruh tubuh akan menggigil, sekujur badan kan kedinginan. Janganlah mau disanjung-sanjung, engkau digelar manusia. Sadarlah diri, tahu di untung, sebelum masa keranda. Bara ka santiangnyo malagu ibu-ibu. Ko balin sajo Pak BPN, Pak Wali, agiah seragam ko, Pak. Seragam BKMT, baa tu santiang malagu. Ah, namo tadi tu, Pak? Ah, tu nyo santiang tu. Jadi, Bapak, yang dikana sebelum keranda, kalau tangan awak lah layua, kaki lah layua, tangan dilepek urang, lah masuak dalam karondo, indak ado hebat awak, Pak. Satinggi bana pangkek awak, terkenal awak, sia bana awak, kalau lah masuak dalam keranda, disandang dek urang basamo, jatuah hargo diri awak, baliak nol baliak, Pak. Katiko iduik yo disapo dek urang dari jauah, "Ai Buya, ai Ustaz." Dari jauah awak ko perangkat nagari, "Pak," kecek urang ko. Dari jauah disapo, "Ai Pak Datuak, ai Mak." Katiko masuak dalam karondo, lai ado urang nyapo, Pak? Lai ado urang dalam karondo disapo urang? Lah masuak dalam karondo disandang jo dek urang. "Eh, Ustaz," ado ka, Pak? Ndak ado, "Oi, Pak Wali," ado ka, Pak? Ndak ado, "Oi, Pak BPN," ado ka? Kalau lah masuak dalam karondo, harago diri awak baliak nol sado ka, Pak? Mangko ingek Bapak dan Ibu, sebelum datang masanya kematian. Mangko Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, sabalum datang masonyo katiko awak sakaratul maut. Sakaratul maut itu, Bapak dan Ibu, tangan awak layuah lah dingin, kaki lah dingin, mato mancaliak, talingo mandanga, lidah lah kaku. Itu saat yang paling menyedihkan, Pak. Baa tu, katiko awak sakaratul maut, ciek-ciek angok awak ampiak ka mati lai. Tadanga urang azan di masajik, tadanga urang azan di surau. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Mangko manangih awak katiko itu, Pak. Baa dek manangih, kaki lah dingin, tangan lah dingin, lidah lah kaku, taragak awak sumbayang, ndak bisa doh lah. Ah, itu bapak dan ibu, karena hiduik awak sebelum mati. Baa tu bapak dan ibu, katiko awak lah mati, masuak awak ka dalam kubua diantaan urang, dipijak dek urang basamo-samo tanah kubua awak. Katiko itulah pai urang dari kuburan awak, datanglah malaikat. Bapak dan ibu, Mungkar jo? Bara urang malaikat batanyo, Pak? Mungkar jo? Pernah anak murid ambo batanyo ka ambo, Pak. Ah, kecek anak murid ambo, ko kelas 4 ko, Pak. Pak, tanyo ciek, Pak. Ah, tanyo. Baa dek baduo urang dalam malaikat batanyo dalam kubua tu, Pak. Padohal kuburan tu kan keteknyo, Pak. Sadangkan narako gadang, Pak. Itu sorang jo malaikat Malik jagonyo, Pak. Dicaliak lo sarugo bara gadangnyo tu, Pak. Sorang jo malaikat Ridwan manjagonyo. Iko kuburan tu keteknyo. Baa dek baduo lo, Pak. Ambo katiko itu, Pak, ambo malu, Pak. Lansuang bakoruik koniang ambo, bapak dan ibu, ambo duduak lah tamanuang di muko lokal tu, Pak. Yo ka minum katiko tu aia ndak ado doh. Kok sadang maaja. Kalau kini buliah minum, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi rasonyo lai raso tatalua, Pak. Sudah aia putiah. Jadi, bapak dan ibu jamaah rahimakumullah, lah duduak ambo, Pak. Anak ambo manuang, bapak dan ibu, iko pertanyaan anak murid nan paliang sulik ko, Pak. Baa tu dak tajawek dek ambo. Oi, Pak, baa dek baduo malaikat batanyo dalam kubua, Pak? Padohal kuburan tu keteknyo, Pak. Baa dek baduo bana. Katiko itu ilang aka. Dicoliak lo buku pelajaran agamo kelas 4, ndak ado jawabannyo, Pak. Dikecek ndak tahu, malu awak di muko murid, awak guru, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukurlah. Yo elok-elok urang Pasilian ko, Pak. Buya batigo, yo tigo lai datang, Pak. Tapi pernah lo ambo ka talawi sakali halal bihalal tu. Talawi halal bihalal di Tarawih ko, Pak. Acara katiko itu Pak Wali Kota Lamo bagai hadir, Pak. Datang aia teh talua ko sabaki, Pak. Baa tu dapek Pak Wali bagai katiko itu. Malam kini yo ndak ado, Pak. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Jadi baliak carito tadi, Bapak dan Ibu, katiko itu ambo ilang aka. Dikecek ndak tahu awak jawabannyo, malu awak ka anak murid. Oi, Pak, baa dek baduo malaikat karajo dalam kubua, kubua tu keneknyo, Pak. Akhirnyo bapak dan ibu, adolah anak murid ambo ko agak a namo ro. Nyo acok tingga. Cuma gilo bagorah panjang ja. Ambo panciang, sia nan tahu anak apak jawabannyo, baa dek baduo malaikat karajo dalam kubua, padohal kubua tu keneknyo. Sia nan tahu jawabannyo, nilai rapor agamo 90, Pak jamin, dak soto ujian dak bagai ke dah. Godang ati anak murid ko, Pak, manunjuak sadonyo. Iyo lai tahu anak apak sadonyo. Lai, Pak. Awak taheran pulo. Awak jo ndak tahu, nyo tahu sadonyo. Ambo panciang, ambo tanyolah anak murid nan acok tingga tadi. Ang iyo tahu lah. Iyo, Pak. Pi ang acok tingga? Iyo, awak tahu, Pak. A jawabannyo, murah jawabannyo, Pak. A jawaban dek awak tu, memang harus baduo malaikat karajo dalam kubua, Pak. Baa tu dek awak? Kubua tu kan kalam tu, Pak. Harus baduo, Pak. Sorang tukang senter, sorang tukang tanyo, Pak. Artinyo, Bapak dan Ibu, katiko itu tu, insya Allah, nilai awak dijamin 90, kurang 50 lah rapor. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, a jawabannyo, Bapak dan Ibu, sampai kini jawabannyo alun ambo cari lai, Bapak dan Ibu. Jadi, malam kini, Bapak dan Ibu, itu sajo ambo sampaikan. Yang pertamo, ingin awak mendapatkan kasih sayang Allah dan kasih sayang manusia. Pertamo, jago ha. Yang kaduo, jago pandangan, yang katigo, jago li, yang kaampek, hati-hati jan sampai awak mamakan hak urang lain. Yang kalimo, lupakan yang dua, lupakan kebaikan awak ka urang, lupakan kesalahan urang ka awak. Kemudian ingat selalu yang dua, ingat Allah dan kematian. Yang anam iko kito cari, Bapak dan Ibu, kito raih. Mudah-mudahan kita mendapatkan ahabbakallah wa ahabbakan nas. Amin ya rabbal. Salamo penyampaian ambo, Bapak dan Ibu, ado yang kurang lamak di hati Bapak dan Ibu, ambo minta maaf yang sebesar-besarnyo. Lai dimaafkan, Bapak dan Ibu? Kalau ado yang batanyo, silahkan, tapi ambo harap jan batanyo lai, Pak. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.